Tamoni bagwi tini o foundation khaijak, kisa sai. Belai khe hambai ani takhuk media sorono. Puila swkang rwna ani khani hamjakmung khakchangma yapharo. Tinini TWF bisa pungmani kok tongmani saoni twi nirok ani bwskango phaiwi ano nirokni jora rwjakma bai ang belai belai hambai. Hwnkhe tini TWF walai laimani kwlai hai tini bisa pungmani jora 6 June tinini hai tinini saloni chini hani nokphang bubagra bo bumung phakhlaimani sal. Bisa pungmani salno twini tini jati soknang chwng mwchwngwi chini bwrwirokni bubagra yapharmani flag no tisalai chwng chwnglaikha. Omono khe belai kok kwbangma salai tongo, haibani kisa sawi ang paini chesta khlainai. Chwng sara bosor, sara jibon chwng tang phaimani chini bwrwirok. Khaite khaite tini 72 bosor cholekha Tripura o satok khitok khaijakmani. Aige bo chini bwrwirok hai phai omo hai samung nukhung tangmani sini rajniti wnglangthwng, nukhungni wnglangthwng, somajni wnglangthwng, dophani wnglangthwng chini bwrwirok bwsarok. Tini khajao ri sogwi, khorok pakiri sogwi, bwchao ri khawi chwng tanglai. Thwngphai tini haino chini ha-o chini bubagra hani nokphang bo phai basa phaikha. Hai tongya chini bororok tini basa nangsinai. Ani bwrwirok buma dolrok tini haino chini hani bangwi borok Tiprasa ni wngwi basa lai tei thangnai 2021 6 June bo bumung phaklai saklai chwngno TWF nangmani sa. Bono tini chwng, bono twi chwng pokmaya. Bono no chwng bisi bisi twi ni chwng omono palai thangmani hwnwi no muito khlaiyani tini 6 June chini bwrwi mothani bubagra saklaimani bono twi ni khlailai. Tini belai khe ang khakchangma kha chini bwrwi bodolrok 44 ta sara Tripura oro kaisa tini dosra boroni kaisa ya Agartala block bai Khairpur block tei oro kainwi kaisa khlai oro songchalaimani panda. Tini oro kaisa ya sara Tripura o 44 ta block tongo, 44 ta block o no protiti block o jotoni chini TWF bwrwirok tini foundation no bisa tongmani no jotono jati no chwng borok palai lainai, palai lai bo tongo jaga jaga.